Evet, şöminemizi Bayram Bey'in eşliğinde denemek maksatlı çalıştırdık. Daha önce bir çekimimiz oldu ama çok beğenmedim. Şimdi tekrardan çekiyorum. Gördüğünüz gibi şöminemiz gayet güzel, çekişli bir şekilde yanıyor. Burada şöminenin mantığını anlatayım ben size. Bu şuradan soğuk hava, giren soğuk hava şu kısımda oluşturulmuş olduğumuz ısı odasıyla beraber ısınarak şu taraftan çıkıyor ve bu gördüğünüz, burası yaklaşık 50 metrekare bir yer. Bu mekanı çok rahat ısıtan bir şöminemiz. Bunun haricinde Bayram Bey'in bize tarif ettiği şekilde. Bayram Bey, şu şeyi açabilir misiniz rica etsem? Camı. Tabii. Yanmaya bağlı olarak içeriden camlar is olabilir. İçeri isi temizlemek için her iki cam açılıp temizleme işlemini yapabiliyoruz. Açıp temizleme işlemini yapıp tekrardan kapatacağız. Bacanın çekip çekmediğini de kaldırdığımız zaman anlıyoruz demiştiniz değil mi? Tabii, evet. Yani bacada şu şekilde şöminemizin kapağı açıkken şöminemiz çekiyorsa bir sıkıntı yok demektir. Evet. Kapalı sistemden kapalı çekiş daha iyi olur. Evet. Şu anda şu. Şöminemizde bir sıkıntı yok. Gayet güzel, başarılı. Evet. Şu anda şöminemiz gayet güzel çekiyor. Benim de anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Evet. Ve bunu da Bayram Bey'in anlattığına göre odunları yukarıdan tutuşturup aşağıya doğru yanması verim açısından biraz daha çok verim almak açısından çok daha iyi olduğunu söyledi Bayram Bey. Aynı zamanda ilk başta tutuştururken gelecek olan bacadan dönem soğuk hava akımı evin içerisine doğru gelir. Bacanın ısınmasında da duman olmadığı için daha rahat ısıtıp içeride duman yoğunluğu olmadan bacağı ısıtıp çekişi daha iyi sağlar. Bunun için mümkün mertebe alta kalın odunlar dizerek üstte ince odunlarla tutuşturmak doğrusudur. Evet. Bayram Bey'de teşekkür ederiz, Bayram Bey'e de Angora şömine. Kendileri bu şömineyi imal ettiler. İthal bir şömine. Haznemiz ithal. Haznemiz ithal. Gayet de güzel yanıyor. Ellerinize sağlık. Bizim şömine detayıyla ilgili çekeceğimiz video da böyledir. Evet. Şuradan bir kontrol edeyim. Mesela kapalı olduğu zaman daha çok ısı verdiğini söylüyor. Gerçekten de güzel bir ısı veriyor ki şu anda hava sıcak. Yani bunu hissetme olasılığımız biraz daha az. Denememizdeki en büyük nedenlerden biri de bakın şu an duman çıkıyor menfezlerde. Evet. Ama bu çıkan duman kesinlikle yanan odunun dumanı değil. Bu haznenin boyası, işte borunun yağı falan. Bu şeyler için yasallar şu an. Anladım. Evet. Hem bunun şeyine gidermiş olduk. Hem de bir test maksatlı yapmış olduk. Ki şuralar kapandığı zaman herhalde biraz daha iyi yanacaktır diye düşünüyorum. Şu kısımlar kapandığı zaman biraz daha iyi